Grikkir pressuðu íslenska liðið hátt af vellunum í byrjun leiksins en íslensku strákarnir náðu áttum og Kolbeinn Þórðarson skoraði fyrsta markið á 37. mínútu og kom íslenska liðinu yfir afar vel gert. Frábært skot hjá Kolbeini sem leikur með Lommel í Belgíu. En Grikkir eru einhver aukvisar í boltanum. Fótíos í og Indís náða jafna metin 1-1 á 45. mínútu og þannig stóðu leikar í hálfleik vel gert hjá Grikkjum. Íslendingar fengu tækjafæri til að gera út leikinn í síðari hálfleik, fengu færi til þess að klára þennan leik en það tókst ekki. En niðurstaðan í Árbænum í dag jafntefli 1-1 en íslenska liðið vann Hvíta-Rússland í fyrstu umferðinni ytra með tveimur mörkum gegn einu. Það átti alla sjóða upp úr í lok leiksins en niðurstaðan í Árbænum jafntefli 1-1.